Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur telah menakun jumpa Allah Jum'at Mecah salawat dan salam le Nabi Yung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jung yung mentok ka'an sepau mulutan kru neko jumnur bah yung da yung dal iman jumwe neng ngay iman jumwe neng rasul iman jumwe neng rasul hai yung dal jumnat karamat mu'jizat neng karamat. ជាបន្តទៅទៀតនេះយើងនឹងដឹងអំពីចំណុចខុសគ្នារវាងមុអ៊ីហ្សាបហើយនឹងការ៉ាម៉ាត់តើមុអ៊ីហ្សាបនិងការ៉ាម៉ាត់ខុសគ្នាយ៉ាងដូចម្ដេចហើយការ៉ាម៉ាត់ហើយនឹងកិច្ចការបស់ឆៃតនខុសគ្នាយ៉ាងដូចម្ដេចដែរចំណុចខុសគ្នារវាងមុអ៊ីហ្សាបហើយនឹងការ៉ាម៉ាត់ស្គាល់ការ៉ាម៉ាត់ទេការ៉ាម៉ាត់ទេណាការ៉ាម៉ាត់គឺជាអ្វីដែលអស្ចារ្យ កើតឡើងខុសប្រកបដីចំពោះមនុស្សកើតពីនបីបើកើតឡើងចំពោះនបីយើងហៅថាមុអ៊ីហ្សាបកើតឡើងចំពោះមនុស្សធម្មតាហៅថាការ៉ាម៉ាត់ប៉ុន្តែលក្ខខណ្ឌតតែម្នាក់ហ្នឹងគឺជាបុគ្គលដែលល្អខ្លាចចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាហើយមានអ៊ីម៉ានរឹងមាំមានអ៊ីម៉ានរឹងមាំអត់អាចខ្លាចជាអ្នកដែលមានការ៉ាម៉ាត់ទេអ្នកដែលបានការ៉ាម៉ាត់ទេ អ្នកដែលអត់ដែលស្មៀងសោះមិនអាចទេឬក៏អ្នកដែលធ្វើប្រកាសជ្រិកដូចជាធ្វើគ្រូធ្វើអីហ្នឹងហើយថាគាត់មានការ៉ាម៉ាត់អត់អាចទេថាណាអត់អាចទេហ្នឹងហៅការ៉ាម៉ាត់អានឹងគ្រូទាយហៅហ្នឹងថាគ្រូទាយមិនមែនជាការ៉ាម៉ាត់ទេមិនមែនជាការ៉ាម៉ាត់ទេជាងចំណុចខុសគ្នារវាងមុអ៊ីហ្សាបនិងការ៉ាម៉ាត់គឺមុអ៊ីហ្សាបកើតឡើងដោយមានការអានខ្លួនថាជានប៊ី គេដែលយើងបានដឹងខ្លះៗហើយទៅវិញក្រមាត់គឺគេមិនបានអះអាងខ្លួនថាជានប៊ីទេគាត់ទទួលបានក្រមាត់ដោយសារគាត់បានអនុវត្តតាមនប៊ីអញ្ចឹងក្រមាត់អ្នកដែលអនុវត្តតាមនប៊ីនិងប្រកាន់ខ្ជាប់តាមច្បាប់បានគេកាន់ខ្ជាប់តាមសុនណាហរបស់នប៊ីសល្លល្លោហុអាឡៃហិសសាឡាមអញ្ចឹងយើងដឹងអញ្ចឹងបានន័យថាអ្នកដែលមិនតាមសុនណាហនប៊ីមិនអាចមានក្រមាត់ទេគេហៅថា ក្រមាត់ទេហើយមិនអាចខ្លាយជាវ៉ាលីរបស់អល់ឡោះជាម្ចាស់ដែរអ្នកដែលមិនតាមសុនណាហរបស់នប៊ីទោះបីគាត់អស់ចាយ៉ាងណាក៏ដោយយើងដឹងថាអានឹងជាទង្វើរបស់ឆៃតនដើម្បីពង្វក់យើងទាំងអស់គ្នាដើម្បីពង្វក់យើងទាំងអស់គ្នាបើយើងរៀនអំពីប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់ប្រវត្តិជីវៈប្រវត្តិរបស់នប៊ីយើងនឹងដឹងថាតើអ្នកណាខ្លះ ដែលជួបជាមួយឆៃតនយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចឆៃតនវាពវក់យ៉ាងម៉េចខ្លះវាបន្លំយ៉ាងម៉េចខ្លះណាអញ្ចឹងយើងនឹងដឹងនៅពេលដែលយើងរៀនអំពីជីវៈប្រវត្តិរបស់នប៊ីសល្លល្លាហ៍និងជីវៈប្រវត្តិរបស់បណ្ដាសាហាបាត់អញ្ចឹងយើងដឹងថាអ្នកដែលមិនតាមសុនណាហរបស់នប៊ីមិនអាចទទួលបានការ៉ាម៉ាត់ទេគេមិនហៅថាការ៉ាម៉ាត់ទេដូចនេះមុអ៊ីហ្សាបកើតឡើងចំពោះនប៊ី រីឯការ៉ាម៉ាត់វិញកើតឡើងចំពោះវ៉ាលីយើងហៅថាវ៉ាលីអញ្ចឹងអ្នកដែលជាវ៉ាលីនឹងដាច់ខាតជាអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានមិនតាមសុនណាតកវ៉ាខ្លាចតែចំពោះអល់ឡោះជាម្ចាស់ហើយមានចំណុចដូចគ្នាត្រង់កិច្ចការដែលកើតឡើងនោះគឺជារឿងខុសប្រក្រតីប៉ុន្តែមានចំណុចដូចគ្នាមួយគឺកិច្ចការដែលកើតឡើងនឹងគឺមិនធម្មតាមិនមែនជារឿងធម្មតាគឺខុសប្រក្រតីអត់ដូចធម្មតាទេ មានអល់ឡាម៉ាមួយចំនួនបានយល់ថាក្រមាត់ក្រមាត់ដែលជាកើតឡើងចំពោះវ៉ាលីហ្នឹងតាមពិតស្ថិតក្រោមមុអ៊ីហ្សាបរបស់នប៊ីដែរពីព្រោះក្រមាត់កើតឡើងលើវ៉ាលីដែលបានអនុវត្តតាមច្បាប់របស់នប៊ីវ៉ាលីហ្នឹងលក្ខខណ្ឌតើតាមច្បាប់របស់នប៊ីដូចនេះរាល់ក្រមាត់ដែលកើតឡើងទាំងអស់គឺស្ថិតក្រោមមុអ៊ីហ្សាបរបស់នប៊ី អញ្ចឹងមុអ៊ីហ្សាបកើតឡើងចំពោះនប៊ីក្រមាត់កើតឡើងចំពោះវ៉ាលី
ได้ตามนบีนึงอันนี้จังมุอ์กะรามัตกรอมสัตกรอมมุอ์จิซัตกะกรอมมุอ์จิซัตมะติดสัตกรอมมุอ์จิซัตได้គាត់បានគោរពសក្ការៈទៅចំពោះអល់ឡោះតាមច្បាប់របស់នប៊ីនោះអញ្ចឹងវ៉ាលីគឺជាអ្នកដែលគោរពសក្ការៈទៅចំពោះអល់ឡោះប៉ុន្តែតាមច្បាប់របស់នប៊ីតាមច្បាប់របស់នប៊ីនេះបង្ហាញថាការប្រើពាក្យមុជីហ្សាត់សម្រាប់កិច្ចការខុសប្រក្រតីរបស់នប៊ីនិងពាក្យកราม័តសម្រាប់កិច្ចការខុសប្រក្រតីរបស់វ៉ាលីតិចទៀតយើងនឹងដឹងថាវ៉ាលីនឹងអ្នកណាគេតិចទៀតយើងនឹងរៀនឲ្យដឹងថាវ៉ាលីនឹងអ្នកណាគេសម្រាប់កិច្ចការខុសប្រក្រតីរបស់វ៉ាលីគឺជាពាក្យបច្ចេកទេសដែលគ្មាននៅក្នុងកូរ៉ាននិងស៊ុនណាទេប៉ុន្តែពាក្យដែលយើងហៅថាមុជីហ្សាត់ហើយតកราม័តនឹងអត់មានប្រាប់ក្នុងកូរ៉ានទេគ្រាន់តែអ្វីដែលអស្ចារ្យកើតឡើងខុសធម្មតាគេឲ្យឈ្មោះថាមុជីហ្សាត់កើតឡើងចំពោះនប៊ីហើយកើតឡើងចំពោះអ្នកផ្សេងក្រៅពីនប៊ីយើងឲ្យឈ្មោះថាករម័តប៉ុន្តែឈ្មោះហ្នឹងមានក្នុងដាលីលកូរ៉ានអត់អត់មានទេអត់មានទេតែអ៊ុលាម៉ាបានប្រើពាក្យទាំងពីរនេះប៉ុន្តែអ៊ុលាម៉ាបានប្រើពាក្យទាំងពីរហ្នឹងដើម្បីសម្គាល់អ្វីដែលមានបច្ចៈនៅក្នុងវាក្យកម្មនៃច្បាប់តែត្រឹមត្រូវប៉ុន្តែគាត់អ៊ុលាម៉ាបានប្រើពាក្យមុជីហ្សាត់និងប្រើពាក្យករម័តសម្រាប់អ្វីដែលកើតឡើងដោយអ្វីដែលអល់ឡោះប្រាប់ក្នុងកូរ៉ានដូចជាមុជីហ្សាត់របស់នប៊ីអល់ឡោះប្រាប់ក្នុងកូរ៉ានដែរមិនអញ្ចឹងអ៊ីស្រាអ៊ីមិរ៉ាចអល់ឡោះក៏ប្រាប់ក្នុងកូរ៉ានខែបែកជា2អល់ឡោះប្រាប់ក្នុងកូរ៉ាននឹងមានរឿងផ្សេងផ្សេងទៀតដែលអល់ឡោះប្រាប់ក្នុងកូរ៉ានដូចជាអសហាវុលកាហ្វីអល់ឡោះប្រាប់ក្នុងកូរ៉ានគ្រាន់តែនៅក្នុងកូរ៉ានមិនបានដាក់ឈ្មោះថាគេហៅថាករម័តទេគេហៅថាមុជីហ្សាត់ទេយល់ទេប៉ុន្តែអ៊ុលាម៉ាបានដាក់ពាក្យហ្នឹងដើម្បីសម្គាល់ពាក្យដាក់ពាក្យហ្នឹងដើម្បីសម្គាល់មុជីហ្សាត់ហើយនឹងករម័តមុជីហ្សាត់ហើយនឹងករម័តអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងដឹងគេនិយាយថាមុជីហ្សាត់យើងដឹងថាគេនិយាយរឿងអីនៅពេលដែលគេហៅថាករម័តយើងដឹងថាគេនិយាយរឿងអីករម័តអ្វីដែលអស្ចារ្យកើតឡើងសម្រាប់បុគ្គលម្នាក់ដែលអនុវត្តតាមនប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊វ៉ាសាឡាំបន្តទៅទៀតយើងរៀនអំពីច្បាប់នៃការមានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងមុជីហ្សាត់និងករម័តតាំងនិយាយថាច្បាប់កំណត់ថាម៉េចតើតើនឹងមុជីហ្សាត់និងករម័តហ្នឹងការមានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងមុជីហ្សាត់របស់នប៊ីនិងករម័តរបស់វ៉ាលីជាចំណុចគ្រឹះមួយនៃអ៊ីម៉ានបានន័យថាគឺជាគ្រឹះនៃអ៊ីម៉ានអ៊ីម៉ានជាមួយនឹងរ៉ាសូលគឺជាគ្រឹះនៃអ៊ីម៉ានដែលមានបញ្ជាក់ក្នុងអាកូរ៉ាននិងស៊ុនណាពីព្រោះមុជីហ្សាត់និងករម័តហ្នឹងសុទ្ធតែមានបញ្ជាក់ក្នុងកូរ៉ាននិងស៊ុនណាអញ្ចឹងជឿលើមុជីហ្សាត់ជឿលើករម័តដូចជឿទៅនឹងកូរ៉ាននិងស៊ុនណាដែរវាជាគ្រឹះនឹងពិតជាកើតមានឡើងជាក់ស្ដែងមែនហើយពិតជាកើតមានពិតប្រាកដមែនដូចជារឿងអសហវុលកាហ្វីយើងជឿអត់ជឿមូលហេតុមិនជឿប្រសាអល់ឡោះប្រាប់ម្ដងបានអញ្ចឹងអ្វីដែលកើតឡើងនេះយើងហៅថាករម័តអញ្ចឹងជឿទៅលើករម័តគឺជាកិច្ចការចាំបាច់ត្រូវតែជឿកិច្ចការចាំបាច់នៅក្នុងគោលជំនឿរបស់យើងដូចនេះចាំបាច់លើមូស្លីមគ្រប់រូបបានលើយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងត្រូវមានជំនឿត្រូវជឿត្រូវមានអ៊ីម៉ាននិងយល់ថាជារឿងត្រឹមត្រូវនិងជារឿងពិតចឹងយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវជឿថាមុជីហ្សាត់របស់នប៊ីករម័តរបស់វ៉ាលីគឺជារឿងដ៏ពិតយើងមានជំនឿអញ្ចឹងយើងជឿថាអញ្ចឹងគឺថាមានអត់មានពិតអត់ពិតតើណែយ៉ាឯការបដិសេធឬមិនជឿលើរឿងនេះគឺជាការបដិសេធនៃវាក្យកម្មនៃគម្ពីរកូរ៉ាននិងស៊ុនណាបាទនេះប្រសិនបើយើងបដិសេធយើងអត់ជឿនៅមុជីហ្សាត់យើងអត់ជឿនឹងករម័តទេបានន័យថាយើងអត់ជឿនឹងអាយត៍កូរ៉ានយើងអត់ជឿនឹងហាឌីសរបស់នប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊វ៉ាសាឡាំចេះយល់ច្បាស់ហើយកន្លែងហ្នឹងច្បាស់នឹងប្រឆាំងគ្នានឹងតក្កភាពជាក់ស្ដែងព្រមទាំងជាការងាករេចេញពីមេគីដែលត្រឹមត្រូវបានន័យគឺជារឿងដែលចេញពីមេគីដែលត្រឹមត្រូវបានន័យថាអត់ចូលនៅលើអាហ្លីសុនណាទៀតទេមេគីរបស់អ៊ូឡាម៉ាអ៊ីស្លាមពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហានេះបានយើងហៅថាមេគីអាហ្លីសុនណាវ៉លជាម៉ាអញ្ចឹងអាហ្លីសុនណាវ៉លជាម៉ាជឿថាមានមុជីហ្សាត់
chưa tham miên cờ mặt mỗi chỉ giáp cả lan chụp buồn là bí cờ mặt cả lan chụp buộc và lì vấn đề lẽ khăn rồi bao giờ mùi sẽ ghế đặt khá trời tầm miên phó tăng trầm trời đặt khá trời tầm miên phó tăng trầm trời nếu bây giờ mình miên phó tăng trầm trời giờ ai tự tu score bàn thì đôi giờ điên phí chi viện phổ vọt rồi bao là bí rừng mây hà lì mạng rừng ấy nắng xua thà nắng bất bật con ớt ớt bật ớt bật nhưng chưa ớt ớt chưa rồi đấy bây giờ dừng chế này muốn rồi đấy họ thế giới đang chẳng cho vô cho bà hai cái nắng tệ tôi nâng mỗi chỉ dắt hai nắng cà rà mặt tệ tôi nâng mỗi chỉ dắt hai nắng cà rà mặt mấy chân thà mỗi chỉ dắt cát láng chụp buồn là bì cà rà mắt cát láng chụp buồn và lì cát láng chụp buồn và lì chân dân đăng thà và lì sẽ khi tới và lì là dân hai tàu và lì nó sẽ kì thập lưới phía và lì thập lưới từng học niệm này nè và lì tạo và lì tạo và lì tạo và lì thập lưới à bạn nói dân chẳng đăng thà và lì là tất cả cọt và lì là bỏ Allah và lì là bỏ Rasul và lì là bỏ nhà Islam nhẹ nào hay và lì là bỏ nhà Sên và lì là bỏ Shaitan nè nà ta nè pro vật lý miên vật lý bao sai to này vật lý đâu bao sai toàn vật lý na đa lư tực họ lừa cả ai nấng từ sầm bài giang nơi mà cả ai nấng kê sầm bài giang nơi xiết luôn này dừng ắt bài giang mà xiết đấy cho nó tốt hơn prà kê từ sầm bài giang mà cả nấng vật lý bao nè nà ta nè dạ chúng tôi muốn chúng ai nên dùng này vali pia vali rư co chúng hai tham pia sa rap tha vali rư co vilaya rư co vilaya cứ chỉ pia tôi nâng pia tha sập trời rư co chúng hai tha ada và hai co pia sa rap hai tha ada và pia sập trời pia vali tôi nâng pia tha sập trời chân nét đại chiêu và ly chiêu môi dương nâng nét đại chiêu sạch trâu chiêu môi dương nét và ly môi dương mà nên nét đại chiêu mất tại khu môi dương nét đại chiêu mất môi dương nét đại khnê dương đại phê sạch trâu nét đại phê chăng chiêu môi dương chân dương nó bịa đàm viên chẳng chân ngay đàm này bịa ní cứ sầm nai lơ ca sờ lăng bình chật sầm nai lơ ca sờ lăng bình chật nâng phíp chất sân lạch phíp chất sân lạch chiêu môi dương phép chết sanh cho mọi người. Rí ai này đam để bịa tôi bỏ viên nó là bịa thật sự trời nó cứ sập này từ lớn cả sập tôm nâng cả đại này chưa ngay cái này. Còn sập trời còn ai sẽ lành cái này bán này. Sập trời cứ sập cái này khăn là cái này nơi chưa ngay cái này. Chẳng bịa thao vật lý cứ bịa đá chết đập cho mọi cái này sẽ lành cái này con trâu cái này. Chẳng ai vì lại á trong chúng mặt Islam miền này thả phép chết chúng bố Allah chìa mẹ chá là nơi chết chúng bố Allah chìa mẹ chá nè nát nơi chết chúng bố Allah chìa mẹ chá nè đã miên y mắn nè đã tắc quá nè đã khai Allah bằng phật căn ta khai căn ta chết mình dân căn ta khai Allah căn ta chết chúng bố nắng Allah chìa mẹ chá nè đã miên phép chết chúng bố Allah chìa mẹ chá đòi ca cổ rốt bàn đẹp mắt chúng bố trùng dân chết chúng bố Allah nắng đại sao ấy tại sao thế ca cơ rốt sơ ca ra khoa cho chúng bố Allah chìa mẹ chá chừng dỗ lên đấy chừng dừng dỗ lòng tích giờ nâng ác mai chay rồi viên và ly rồi bỏ Allah nâng và ly rồi bỏ sai tòn nó phải đầy dựng đăng pin này dùng này nâng chứ mà dừng dỗ chú mai mà đo tích mà đo tích mà đo một pia mà đo một pia mà đo một pia mà đo một pia và ly cứ chuyện nè đại miên lệ khả năng sập mặt rùm pi dạng và lý nè đại miên lệ khả năng sập mặt rùm pi tìm mũi y mặn tìm mũi y mặn đại dạng hai ta ca miên chùm nửa hai năng tìm pi cứ tắc quả ca cáo khai cho chùm phú Allah chìm bị chà y mặn căn ta khăn căn ta chết chùm phú Allah tắc quả khai căn ta khăn căn ta chết chùm phú Allah chìm bị chà và nè chân lệ khăn tập pi đây nè đã miên y mắn nâng nè đã tắc quả khai cho chúng phú Allah chìm bị chặt
khai tới chúa Allah chim cha Allah chim cha ban mi bồ tát ban đây ta dalil đại bản chế âm pi pi lẽ khăn ní Allah ban mi bồ tát mấy ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun surah Yunus ayat 62 និង ayat 63 មាន ន័យ ថា តើ មិន មែន ទេ ឬ បណ្ដា អ្នក ដែល ជា វលី របស់ អល់ឡោះ ពិត ជា គ្មាន ការ ភ័យ ខ្លាច និង ពួក គេ ពិត ជា ពិត ជា គ្មាន ការ ភ័យ ខ្លាច ចំពោះ ពួក គេ ហើយ ពួក គេ ក៏ គ្មាន ទុក្ខ ព្រួយ ដែរ អត់ ភ័យ ខ្លាច សម ឥឡូវ អត់ មាន ទុក្ខ ព្រួយ ចំពោះ អ្វី ដែល កើត ឡើង នៅ ពេល ថ្ងៃ អនាគត បន្តមកទៀតអល់ឡោះសុបហានតាឡាបានចេះថាគឺបណ្ដាអ្នកដែលមានជំនឿហើយពួកគេបានកោតខ្លាចអល់ឡោះអញ្ចឹងអល់ឡោះប្រាប់ថាអ្នកដែលជាវលីរបស់អល់ឡោះទទួលបានផលពីមិនមានទុក្ខព្រួយអត់ខ្លាចអត់មានការភ័យខ្លាចអត់មានទុក្ខព្រួយនៅថ្ងៃអនាគតបាទនេះថាល្អទាំងឌុនយ៉ាល្អទាំងអាខិរ៉ាត់ទាំងឌុនយ៉ាពេលបច្ចុប្បន្ននិងពេលអនាគតអត់មានទុក្ខព្រួយអត់មានលំបាកអីទេ អត់មានទុកព្រួយអត់មានលំបាកអីទេអូបបាណាអញ្ញាណាគាត់ទៅមិននឹងក្រមានកូនចៅរបស់អញនឹងវេទនាឬក៏អត់ពិបាកទេដោយសារគាត់មានជំនឿជាមួយនឹងអល់ឡោះសុបហានតាឡាហើយទៅថ្ងៃអនាគតទៀតក៏គាត់នៅតែអត់ពិបាកចិត្តទៅថ្ងៃកិយាម៉ាទៀតគឺរឹតតែល្អដោយសារគាត់មានអាម៉ាល់អីបាដាត់ដែលអ៊ីម៉ានការពារគាត់រហូតបន្តមកទៀតអល់ឡោះបានបញ្ជាក់លក្ខណៈរបស់គាត់នឹងយ៉ាងម៉េចអ្នកដែលមិនមានទុកព្រួយនៅថ្ងៃនៅឥឡូវហើយនឹងមិនមានការលំបាកទុកព្រួយនៅថ្ងៃអនាគតនឹងយ៉ាងម៉េចអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានហើយនឹងកោតខ្លាចជាងលក្ខខណ្ឌទី២ចឹងនេះគឺជាដាលីលដែលអល់ឡោះប្រាប់ក្នុងកុរអានលក្ខណៈសម្បត្តិនៃវលីរបស់អល់ឡោះដែលអល់ឡោះប្រាប់ក្នុងកុរអានគឺមានតែ២នឹងទេអ៊ីម៉ានតកវ៉ាអ៊ីម៉ាននឹងតកវ
iman nâng tắc quả nét đàm miên iman nâng tắc quả tờ tu ban lập tập hòa bì ấy kế mình miên tốc lục mạ trong bê bà chú bán mình miên cà phê bụi nơi thang ấy à nà cụt miên cà phê bụi nơi thang ấy à nà cụt ní lẹ khả nạ rô bó vò lì lẹ khả nạ rô bó vò lì nhưng bà tốt cái tiệt dương này dì em bì vò lì nhưng cầm rách nơi vò lì nâng dạng mạch nhưng nét đại tử tôi vò lì phương ảm mạng ảm rách đôi cầm rách ní bàn tử tôi thả nạ xạ vò lì nâng dạng mạch ta nấy nhưng nếu không chú bác Islam ấp miên thả nạ xạ nơi vò lì thì chú bác Islam ấp miên thả nạ xạ nơi vò lì thì ồ này bàn xin mời chắc không ai alhamdulillah ấp miên thả nạ xạ thì ấp miên thả nạ xạ nơi dạng mạch bàn này tha ấp miên cầm rách mùi đại ta ôm miên ăn vật thì mùi thì pi thì bay thì bốn ăn vật ban chấp áp pram này cá tê chư vật lì ăn miên chẳng đi ta nè chấp áp Islam ăn miên chẳng đi để ăn miên sel pram sel cầm bay sel bắp ăn miên này ta nè ăn miên chẳng đi ăn miên can ban pram giang ban cầm rắt này can ban bắp giang ban cầm rắt vật lì ăn miên đi ta nè còn ta vì miên cầm rắt nơi vật lý rồi bỏ quạt nâng tư tan cầm rách nơi iman rồi bỏ quạt iman rồi bỏ quạt căn tạc lăng vật lý rồi bỏ quạt và bỏ quạt căn tạc chết tầy chú phú Allah chưa mịt chà tạc qua rồi bỏ quạt căn tạc lăng chú phú Allah quạt căn tạc chết tầy chú phú Allah hay cầm rách đại quạt tư ban nơi phiêm chư vật lý nâng tư tan cầm rách đại Allah bà tiên à quạt tư tan cầm rách Allah bà tiên à quạt đối dân đăng tham mình mên chỉ ẩm nát rồi bỏ quạt nâng đại quạt tutul bàn tay, còn tay chỉ cao bật tiền rồi Allah chỉ mình trả. Karamat nưng cứ mau bị Allah, Allah này ao, âm miên có tutul bàn này có ai mà uất, ố anh cả chỉ vật lý âm miên này. Ta nè âm miên, rứa coi cho mốc lọ bò nưng mà rứa coi cho à, hiệp chỉ vật lý nưng mà thôi chỉ mốc lọ bò rồi xí âm miên này. Ta nè âm miên này. Nhưng dân chăng bỏ xa em đi cầm rật này và lý nâng ta phải khóc nên dạng mạch mà này ớt miên ta mơ bỏ phê tìm
chẳng đau sao và lý rồi bỏ Allah cứ trên nét là miền iman trên nét là cao khai chúng bộ Allah đội ní phiếp chưa và lý rồi bỏ Allah ní cứ tự tăng cầm rất nơi iman này tự tăng cầm rất nơi iman này nâng ca cao khai rồi bỏ bọc cô nốt tờ chúng bộ Allah chưa mình chả prasant mà iman nâng tắc qua rồi bỏ cột bình lĩnh cầm rất ná phiếp chưa và lý rồi bỏ Allah cứ miền cầm rất năng này ta nế dân cột căn đã khai chưa và lý đại miền cầm rất khu tự tạm năng tờ cầm rất khu tự tạm năng chắc đôi lẽ khăn dân ta khai chưa và lý nâng mình chăm bạch toàn tạ đà lợi tức mình chăm bạch đó là hò lợi ạ ca rồi có chinh mà tàu ọt chạ sang ai mế này ta nế nhờ chân cầm rất nơi và lý căn đặc phố thả nạ xã cất căn đặc phố tự tăng cầm rất này iman nâng tắc qua rồi bỏ cột tăng cầm rất này iman nâng tắc qua rồi bỏ cột bằng tay đôi dân gì mới chẳng ta ọt miên cầm rất ta căn pram lẽ khăn ní khai tư chìa và lý căn đọc lẽ khăn ní khai tư chìa và lý ọt miên này amal lại bát pram amal nâng tư khai chìa và lý ọt miên này amal lại bát đọc nâng tư khai chìa và lý ọt miên này ta đấy bằng tay cầm rất tự tăng cầm rất này iman nâng tắc qua rồi bỏ dừng đấy ní và lý rồi bỏ Allah chứ dân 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 và lý rồi bỏ Allah chứ mà dân pra tập biết thì đai đai và lý rồi bỏ Allah là bài bài trai rồi biến và lý đẹp xì hay chứ và lý đấy bạn đây và lý đẹp xì đấy ní và lý rồi bỏ Allah đại là o chương kế cứ bằng ba là vì của miền nát đại là o chương là vì tiếp nhà nát đại miền iman khăng chương là vì nhà nát đại khai cho Allah khăng chương là vì ở miền này chương này đại và lý cứ bộ bằng bắt cứ bà ná bà ná nà bì khá nông chùm nam nà bì tiền ọ nẹ đà lò chuyên kế cứ nẹ đá bàn lợi chía rò sầu khá nông chùm nam nà bì nâng nẹ lò chuyên kế cứ rò sầu khá nông chùm nam rò sầu nâng lò chuyên kế mà phay pram đà lò bà rùm lực khá nông Quran khá nông chùm nam phay pram nẹ lò chuyên kế pram nẹ đà chuyên hai tá Ulul Azmi trong trong 5 nè đai lo chăng kế 2 nè đai chăng hay ta Khalil Khalilullah là miền Nabi Ibrahim nưng Nabi jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam trong chumnom 2 nưng Nabi jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam đai lo chăng kế đai lo chăng kế chúng nè đai កម្រិត nơi vali đai khuốc bổng គឺ បណ្ដា Nabi nâng Rasul, bà nà Nabi nâng Rasul. Trong chùm nông bà nà Rasul tiếng ơn nẹ đà lò chân kế cứ Ulul Azmi. Cứ Ulul Azmi, Ulul Azmi miên bà mán. Miên pram, Ulul Azmi miên pram miên nà khá. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, nâng Nabi Yêu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Ulul Azmi. Miên pram nẹ. Chẳng hỏi ta Ulul Azmi. À phía bà chạy cái tên nó dân cua trăm tụi ngọt này biểu và ly cả là mặt mọi chỉ giặt à lấy chạy biểu một chết ulul azmi à phía xa chá nó đăng hỏi nơi xa thứ mây nế nơi xa thứ mây xa thứ mây khá là tầm ở đại lưu nó ulul azmi trăm ấy tham ấy ulul azmi hả tham ấy ulul azmi năm Masya Allah. Anh nói dân bịa bà chạy tê. Đại dân trời chăm. Họ nói xong bây giờ cựu bếp. Cựu bếp có con ọt gì mà nó còn gì là bịa bà chạy tê xua. Giờ xua nhóm chư ấy gặp bà xây chư xây nà. Nó là dân ọt đang nghe lý. Chính dân có miếng bịa bà chạy tê đây này. Nó tạo hệt dân rồi nè. Nó tạo hệt dân có miếng bịa bà chạy tê đây. Chính khăn ông chùm nam ô lưu azmi tiền ọ tiền pram nè nâng. Nẹ đà lò chuyên kế cứ là bị dân Muhammad sallallahu alaihi wa sallam đối ban dân riêng rộp rụi hài cả bị iman và dân nâng. Bạn tọc mó cứ Ibrahim. Bạn tọc mó cứ Nabi Ibrahim alaihi salam ai bay nẹ xanh tiết miền ca khoa nhập bò khí nè rồi viên ô lạ mát trong ca cầm nót nẹ đà lò chuyên bạn bay nẹ tiết Nabi Nuh Nabi Musa Nabi Isa nâng miền ca khoa nhập bò khí nè thà nẹ nà lò chuyên nè nà bạn tọc tì mỗi Nabi dân Muhammad tí bí Nabi Ibrahim ở miền ca khoai như thế này bà nếp bà tốt mà tiệt khoai như thế này mà đang tầm Musa
rư cơ nuốt rư cơ y xà mình cả khoái dù bò cái này nhưng con chùm nưa rồi bò giới người ta ớt bà nhà hà tôi mình cả khoái dù bò cái này mất dưỡng ớt chư khá bà đây từng ọt tại sao đấy bà sân bà miên bà giói xâm rạp giới tệ tôn là rừng nắng ở lòng nói khoái dù bò cái này khoái cái nhé con chùm nưa rồi bò giới người này tâm mà tiếp dân đăng ngọc bì bà phết nây vợ lì đăng ngọc bì bà phết nây vợ lì đôi dân gì chẳng đang tha ta vợ lì nâng miên bà mang bà phết nây vợ lì bà nát bà phết nây vợ lì ní vợ lì rồi bà Allah dân gì ta thái vợ lì rồi bà Allah Allah bà pram trong Quran tha miên bì bà phết dân gì vợ lì rồi bà Allah mình dân gì vợ lì nạp xế nhỉ vợ lì rồi bà Allah Allah pram trong Quran miên bì bà phết thì mỗi cái hai ta sabiqun al muqarrabun sabiqun al muqarrabun bản thân đôi dân gì mình chẳng tha thuộc bay đăng pi bộ phê ti mua bộ phê ti pi vậy mấy bản thân ấp miên amal na đại bạch che ta phơi chân tới bàn ta là lồng đập ti mua chơi chơi trong giới ta bàn là lồng đập ti pi ở miền này ở miền lệ khan chân thì ở miền cô ca chân thì bản thân cô ca là bao giờ tha dân ta khi diêm phơi chặt ngọt tam là tập hiệp là dân ái phơi tập bàn ti mua chập đam pi bậc cao và dập thế nhé thì mới chập làm pi bậc cao và dập tam ma dân bằng thêm bậc cao số nát đầm bấy lớn cầm rắt thà là dập là bao giờ tam ma tiết dân phơi càng nghiệp xây đôi chi sò bờ đôi chi ấy xây xây tiết đầm bấy bằng cao thà là dập là bao giờ bây giờ dân từ tôi bảo là dân sò bờ thà là dập là bao giờ là cho ta làm tam cầm rắt chân thành còn trong ao như thế tha ao phơi càng nghiệp đi tới ban cầm rắt đi ọt miền thì ta nè chẳng bậc miền pi bậc phê tì mỗi người ta xa bì cú nên một con rò bùn bậc phê tì pi khai ta bậc phê tì pi như hai ta al mục ta si đùn muktasidun rư có ashabul yamin an muktasidun ashabul yamin muktasidun an muktasidun tích tệ tôn nâng à nâng Allah bạn dân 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 tha dân tha pi bà phê nâng mên dân chân tha đi rồi sao Allah bạp nóng Quran thế Allah bạn mên tu nâng nóng Quran tha idha wa qa'a til wa pi'a lay sali wa qa'a ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم كأن الله برانتا السابقون المقربون تمام ashabul yamin hay nên ati bay ashabul al mashama akro ku akro makro nơi pe đại bất cả nơi thay bờ lộc ban cát lang miền nô nam này ai bắt đi sai nơi ca cát lang nơi bất cả thay nô ban lại rồi ngày kia mặt ấy miền nào thà ố anh ở chưa ngày kia mặt tiếp khơi nhảy khơi nơi mốc ấy âm miền này cái nhé âm miền này đại bắt đi sai ban tiền à lấy ai bắt đi sai ban ở chưa ngành chưa tham miên ngày kia mặt đấy ai tha bàn bàn đấy bà cạt miên khơi được đây nhảy là ta là vốn hở ai nè là giặc kín ta ai nè là giặc kín mới khơi được đây nhảy âm miên ấy là bạn sẽ bàn tiền này đàn máu ấy đàn máu ấy nhà trên giường sài nhà sài trần mới sẵn rồi này sài sau lo giờ nó bỏ sài ở dịch của anh mấy cái bàn trai ở viên và ly bỏ Allah سبحانه وتعالى tới chiến pi prophet هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك